dondin tunde adele labane lang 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 lagu kumuti kelili mane salpita dala atagame ke dukata nadagame tadikula natu natum natum deyalu choti kare hitiye gedere bime ande pubali kutu ande pubali kutu ande pubali kutu mapena gama pije apo ande pubali kutu makana gama ඒවත් එක්ක සෙල්ලම් කරන ගම ඔයාලා චූටි බබාලට ගහන්න එපා අම්මේ ඔයාලා චූටි බබාට ගහන්න චූටි බබාලට ගහන්න එපා අම්මේ අපි ඉගෙන ගන්නනේ අපි මේකෙන් ඉගෙන ගන්නනේ මම දැන් මේ අම්මට නෝටි වැඩක් කරලා ඒක මේ හරි ගස්සන ගම ඕ දැන් මගේ නම වේ අභිතත දන්නන වලයන මගේ